Tiens, vieille fou! C'est tout ce que tu mérites. Tu n'es qu'un vieil imbécile pathétique! La beauté est un cadeau que le destin offre parfois. Mais ce cadeau devient un poison lorsqu'il habite un cœur rempli de mépris. À partir d'aujourd'hui, aucun homme qui t'aimera ne connaîtra la paix. Ou un Mathieu qui voudra, celui qui voudra t'épouser connaîtra la folie. Quoi? Ou la mort, quoi? Ou un malheur si grand que votre union ne pourra jamais se réaliser. Après ces incidents, le village changea définitivement son regard sur Lunara. Personne ne l'accusait ouvertement. Mais les conversations s'arrêtaient lorsqu'elle approchait. Les femmes baissaient la voix. Les hommes évitaient de rester trop longtemps près d'elle. Et pour la première fois de sa vie, Lunara se retrouva seule. Les jours passaient, mais le silence autour d'elle devenait de plus en plus lourd. La nuit, elle repensait au visage des hommes qui avaient voulu l'épouser. 3 hommes, 3 destins brisés. Peu à peu, un souvenir qu'elle avait longtemps refusé de regarder en face revint dans son esprit. Le jour du marché. Le vieillard tombé dans la poussière. Le crachat. Ses paroles dures. Cette nuit-là, Lunara comprit qu'elle ne pourrait jamais retrouver la paix si elle restait sans rien faire. Le lendemain matin, avant même le lever du soleil, elle quitta le village. Elle marcha sur les routes poussiéreuses, traversa d'autres villages, demanda aux voyageurs et aux marchands s'ils avaient pas vu un vieil homme nommé Mavren. Beaucoup secouèrent la tête. Les jours devinrent des semaines. Mais Lunara continua à chercher. Car elle savait désormais qu'elle devait réparer ce qu'elle avait brisé. Un soir, alors que le soleil disparaissait derrière les collines, Lunara marchait seule sur un petit chemin bordé d'arbres. Et soudain, elle le vit. Un vieil homme avançait lentement, appuyé sur un bâton. Son dos était toujours courbé. Ses pas étaient toujours lents. Mais Lunara reconnut immédiatement son visage. C'était Mavren. Sans hésiter, elle courut vers lui. Lorsqu'elle arriva devant lui, ses jambes tremblaient. Puis elle tomba à genoux sur le chemin poussiéreux. Les larmes coulaient sur son visage. « Mavren, pardonne-moi. » Le vieillard la regarda longuement. Lunara continua, la voix brisée. « Mon orgueil m'a aveuglée. J'ai humilié quelqu'un qui ne m'avait rien fait. Depuis ce jour, ma vie n'est devenue que malheur. » Elle baissa la tête. « Je te supplie, pardonne-moi. » Mavren resta silencieux pendant un long moment. Puis il soupira doucement. Dans les yeux de Lunara, il voyait enfin quelque chose qui n'existait pas autrefois. Le regret sincère. Le vieillard posa sa main sur son bâton et dit calmement « Lunara, un cœur qui reconnaît son erreur peut encore changer son destin. » Puis il leva légèrement son bâton. La malédiction est levée. Le vent souffla doucement sur le chemin. Et pour la première fois depuis des années, Lunara sentit un poids immense quitter son cœur. Elle rentra au village. Mais elle n'était plus la même. Elle aidait désormais les anciens, saluait les gens avec respect et travaillait aux côtés des femmes dans les champs. Le temps passa. Et un jour, un homme simple nommé Toriel, un pauvre cultivateur connu pour sa bonté, commença à lui parler. Il ne venait pas avec de grandes promesses, seulement avec un cœur honnête. Lunara accepta de partager sa vie avec lui. Leur mariage fut simple, sans richesse, mais rempli de paix. Quelques années plus tard, Lunara donna naissance à une petite fille. Elle s'appelait Avela. Et lorsque les habitants du village virent son visage pour la première fois, ils furent stupéfaits. Car Avela possédait la même beauté extraordinaire que sa mère. Mais cette fois, Lunara savait ce que cette beauté pouvait devenir si elle n'était pas accompagnée d'humilité. Alors, en regardant sa fille grandir, elle lui répétait souvent une phrase qu'elle n'oublierait jamais. La beauté attire les regards, mais seule l'humilité protège le destin.